Okay, Oting laga incident, moi laga brothers, tai khan jokhom pa jaga te jai sabo etia. Etu ase, Dilong ase de etu. Dilong pra olop par hoi kena ase. Okay, etu jaga ase, dikhishe pare na. Sabi, etu laga mountain te tai khan army khan buhishe, tai khan la kotha hisab te. And also, auto age laga, etu laga mountain te bi buhishe tai khan. Dikhishe na? Okay. Asol la poila la rasta tu yate thaka ase tu. Etu pra aha laga ase tu. Eneka ahishe, koa nisina army khan tu yate opor te bi thakishe. And also, auto, etu la mountain dikhishe na, chutu wala. Auto. Moi zoom kurina dikhai di ase. Yate, yate, yate. Yate civilian khan ke attack kuribo karne buha la jaga ase. Etu ase moi laga brothers khan, tai khan 13 jon yate khara kurina yate aha laga ase. Bishi biya paise de. Etu bullet laga dagi ase, bhal para sabi tu. Etu exact driver ke attack kurise. First te driver ke attack kurise. Etu chinta nokura bi ase. Hoilebi moi laga bhabna hisab te driver ke attack kura tu first tu etu hobo. Etu ase. And etu ase. And three. One, two, three. Etu ase videos jaga apni khan ke sob dikhai di ase. Ekdam osor te thaki na mara la jaga ase to etu. Rasta tu poila etia gari dikhi ase. Etu para jai thaka ase. Hoilebi tai khan ke muri jaile bi tai khan laga spiritual tai khan ke morom lagi kena gari ke disturb nokuribo kena etia rasta tu notun rasta ulai kena ase. Purana la rasta etu ase. Sabi aro re-attack kura jaga tu, re-attack kura tu, etu para attack kurise tu. Dikhi ase na? Etu para attack kurise aro side side para pura round kuri thaka ase tai khan. Aro second attack kura tare. To yate dead body namai kena thaka time te public khan tu pa nai. Etu laga dikhi ase na, etu laga gari para dead body namai kena dead body tu yate uthai kena pa laga ase. Etu ase. Yate pa laga ase to dead body tu. Yate eman chutu ke pura load kurise. Okay, etu apni khan ke sob dikhai di ase, enaka ase. Moi news khan tu piche te update kuri thakibo. To bishi mon biya paise de. Koa nisina etu Oting te civilian khan, civilian nohoi, moi laga brothers, moi laga sathi khan ase. So moi laga youth director, moi youth director thaka time te ekdam khushi pai kena kam kura khan, eke logore enjoy kuri na, eke logore church laga kam kuri kena thaka khan, yate mari kena phelai dia khan ase. So manu khan bi hunibi aro apni khan bi jani lobi. Moi youth director thaka time te eke logore thaka sathi khan tai khan 13 jon ke mari dia ase. Tai khan tu ULFA bi nohoi, Aro underground. Nohoile bi eko tai khan toh lena dena nai. Ekdam peace, ekdam khushi pai kena moi khan toh church la kam kura khan tai khan mari dia. Etu jaga te ahi kena aji moi tai khan karne silent prayer loi kena tai khan karne rakhi dise. So, jinda te thaka khan aro atma te thaka tai khan nimite bi koina pray kurina moi etia jai ase. Ahibi next video ke he log pabi. Thank you for watching. God bless you all.